dong sakawo ketang o keplai ketang ni thani jora ya sani bini bosong ni yakni ta tharjaka betharjaka asal sini bai pai Sin Tako Okra sini komite district ni land allotment chairman Borom Ganaksa Sobol Jong jotono sanja kaham belai ke khatsang kha kai tong thokka tamani Bubagraki sampai CM Sar long live Ti Pramata long live TWF long live YTF long live BJP akare Ti Pramata phaner no jeng kha kufor bailam so long live TWF long live Ti Pramata long live YTF long live BJP akare Ti Pramata phaner no jeng kha kufor bailam so BJP akare Ti Pramata phaner no jeng kha kufor bailam so Puilawo sini orang BC in charge block president TWF ni president the central member YTF the president ebun loge song tei boro kami ni ngui sini YTF TWF the pramothani samang tangnai rono belai ke hambaya faru tini hai ni hai ketal ke sini rayo mall som kami wo rayo BC anda ni rayo mall som kami wo tini 14 family 50 voter Gini parti ni BJP CPM Congress ya kawai sini oro ti pramot hawa bubagra ni loge wo sini dofani bagai bubagra bai baksa samung tangnai hanai borok tini ketal ke sini oro joining khaipeka borono kha kaham te sini ti pramot ha parti te ব্যক্তিগত ni ngui kha kaham ya faru te khuluma ya faru sini ti prasad dofani rights ni bagai bubagra je choba khai tongmani wo borok bu kha kupur bai beskang ni simi samang khainai hanai borok tini phaimani bagai borono bilai ke hambaya faru